Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pat teuka Teungku nyan di lôn? Na, Abi, nyoe keubeutulan di laweueng lôn jak saweue Abi, Abi, nyoe. Ya. Peulom nyoe lam saboh hal nyang lôn tanyong Abi, Abi. Jadi, Abi, dalam Al-Quran na geupeugah teuntang wa qul jaa, Abi. Jadi, ya, hinan geupeugah, Abi, meunyoe ka datang nyang beutôi, nyang hana beutôi nyoe akan sirna, Abi. Tapi uroe nyoe, Abi, dum ka nyang beutôi dalam donya. Pakon cit nyang hana beutôi nyan hana gadôh-gadôh, Abi? Dan pakiban cara, Abi, untuk tapeugadôh nyang hana beutôi nyan, Abi? Khusus jih di Aceh nyoe, Abi. Nyan, Abi, nyang lôn tanyong. Meunan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, keudatangan droen keunoe Teungku Ramadhan, jak tanyong teuntang ayat, meunyoe trok nyang beutôi, nyang hana beutôi akan sirna. Ya. Sementara lam donya nyoe le that nyang beutôi. Pakon cit hana sirna nyang hana beutôi, meunan kan? Ya, Abi. Ha, meunan. Jadi, meunan ulôn jaweueb deungon bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ila yaumiddin, bi adadi kulli ma'lumin lak ya arhamar rahimin. Ya Hayyu ya Qayyum. Allahumma anta ilahun alimun wa ana abduka jahilun, as'aluka an tarzuqani ilman nafi'a hatta a'budaka ya arhamar rahimin. Jadi lôn jaweueb peurtanyaan Teungku Ramadhan. Teungku Ramadhan nyoe Ketua DPD GAP That Langsa. Meunan, nah? Ya. Kota Langsa, gobnyan ketua nibak parti GAP That. Jadi lôn jaweueb, nyan iji beurangkapeue buet nyang tapeubuet mangat meuhasé takalon ilée pat tapeudeuh. Bak tapeudeuh nyan beumeupat. Nyan ban. Pat tapeudeuh. Nyan beumeupat. Lheueh nyan pat nyang meunuang jih, nyan beumeupat cit. Jadi, meunyoe bicara jamaah hana beutôi, nyoe ceurita jamaah ilée. Jamaah hana beutôi akan sirna meunyoe trok jamaah nyang beutôi, nyang meunan. Ban beda masalah pribadi. Nyang pribadi, jiwa raga nyang hana beutôi akan sirna meunyoe trok jiwa raga nyang beutôi. Hana jiôh beda cit. Nyang meunan. Keumudian, uroe nyoe payah tapeugét ilée jamaah nyang beutôi. Pakon jeuet keu hana talo-talo nyang hana beutôi lam donya? Mungken jamaah nyang dianggap beutôi hana beutôi lam pandangan Allah, lam pandangan syariat. Jadi, kali peurtama tabeudôh, tapeugét jamaah nyang beutôi. Beutôi na kheueh meunurot anggapan syariat, kon anggapan tanyoe. Meunurot anggapan Al-Quran, kon anggapan tanyoe. Nyang meunan, tapeugét jamaah nyang beutôi. Jamaah nyang beutôi teubina, teubangon daripada anggaran dasar nyang beutôi, landasan nyang beutôi, undang-undang nyang beutôi. Nyang meunan. Jadi, peugét ilée jamaah nyang beutôi deungon Tapeugét landasan nyang beutôi. Anggaran dasar nyang beutôi. Lagée Abdullah bunoe lôn peugah bunoe, anggaran nyang beutôi, landasan nyang beutôi kon meunurot tanyoe, meunurot syariat. Nyan ban meunurot syariat. Peugét landasan nyang beutôi. Bah pih oknum hana beutôi. Ilée phon. Nyan meunan. Óh lheueh tapeugét landasan nyang beutôi, atoran nyang beutôi, bergerak deungon atoran nyang beutôi nyan. Bék nyang laén. Nyan ban atoran nyang beutôi nyan, nyang ka lheueh tapeugét, nyan tabergerak deungon nyan, deungon atoran nyan. Nah, sehingga bak bismillahirrahmanirrahim tabeurangkat daripada Allah. Daripada Allah, artinya dari perintah Allah tabeurangkat. Dari perintah Allah, sinan ikandong karena Allah. Sinan ikandong keikhlasan bagi Allah. Nyan deungon Allah. Artinya dengan aturan Allah. Ini lagée apa pula? Ban deungon aturan nyang ka lheueh tapeugét, nyang aturan nyan geuakui lé syariat, geuridha lé Allah. Tabeurangkat deungon nyan. Pasti meuteumé ridha Allah. Pasti meuteumé keumeunangan. Nyoe masalah jih. Jadi payah peugét anggaran jamaah nyang beutôi. Jamaah nyang beutôi lôn ulang sigoe teuk teujadi daripada landasan dan undang-undang nyang beutôi. Sinan teujadi. Meunyoe ék nyan tapeugét, pasti nyang hana beutôi gadoh. Nyang meunan, nyang hana beutôi akan gadoh lagée gadoh malam deungon seubab datang uroe. Nyang meunan, lagée gadoh gasien deungon seubab datang kaya. Nyang meunan, lagée gadoh gundah deungon seubab datang seunang, lagée-lagée nyan. Jadi gadoh aju sirna. Nyang meunan. Makanya oleh karena nyan, peugét jamaah nyang beutôi deungon landasan nyang beutôi. Nyang meunan nyang jeuet lôn jaweueb. Terutama inong Aceh lagée baron dayong. Meunyoe ka trok nyan, ka trok nyang beutôi. Ka talu nyang hana beutôi. Ya, meunan. Maka oleh karena nyan, hai sekalian masyarakat Indonesia, hai sekalian masyarakat Aceh, peugét jamaah nyang beutôi. Jamaah nyang beutôi nyan phon tapeugét jamaah nyang beutôi, landasan nyang beutôi. Nyang beugeukui, beudiakui lé pemerintah. Nyang hana diakui lé pemerintah hanjeuet, han teujadi beutôi. Karena taat kepada pemerintah bahagian daripada nyang beutôi. Nyang meunan. Lheueh teupeugét anggaran dasar, landasan sekian, nyan dipeugeukui lé pemerintah lom. Lagée gab that, gab that nyoe ka tapeugét saboh jamaah. Ban jamaah beutôi, karena landasan jih beutôi. Óh lheueh nyan, pemerintah ka geuteken, ka jeuet nyan keu saboh jamaah. Lalu uroe nyoe tugaih nyoe tabergerak. Nyang meunan, nyang lagée nyan contoh, masalah jih. Contoh. Nyang ban. Sabab haba Allah hana sulet. Tinggai geutanyoe tamita seubab, syarat, dan rukun, dan menjauhkan daripada yang membatalkan. Ka selesai. Meunyoe hana muphom, tanyong bak teungku. Meunyoe hana teungku nyang muphom, jak u lam pisang. Jak tanyong. Nyang meunan. Tanyong. Mangat mangat berjaya geutanyoe dalam udeb donya dan akhirat. Ha, wabillahi taufiq wal hidayah, meuhana laén. Ha, malahan mandum lagée nyan masalah. Lam tieb-tieb perjuangan, apabila ingin keumeunang, peugét ilée jamaah nyang beutôi. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.